Assalomu alaykum yaqinlarim, mana jigarlarim va qadrdonlarim. Mana biz bugun yana mahalla yusayitga keldik. Bu yerda aqiqa bayrami o'tilyapti. Ya'ni bir farzandimizga bag'ishlangan yig'ilish bo'lyapti. Hozir birgalikda kiramiz. Shu yig'ilishni birgalikda tomosha qilamiz. O'ylayman, sizlarga juda qiziq bo'ladi. Qani ketdik. Mana bugungi yig'ilishimizda hozir erkaklarimiz alohida yig'ilishyapti va yaqin orada shu tayyorlangan stolga o'tiriladi. Ya'ni mehmondorchilik boshlanadi. Biz esa ayollar tarafga o'tamiz. Mana hozir shu yerda farzandlarimiz hovlida o'ynashyapti va ayollarimiz alohida yig'ilgan. Bugungi kunimiz shu Mavlid oyiga to'g'ri kelyapti. Mana bolajonlarimiz hovlida, mana shu yerda navet ostida o'ynashadi. Mana hozir shu yerda ayollar alohida o'tirishdi. Bu yerda mana shu bugun shu yig'ilishimizni o'tkazayotgan Manzura opamlar, ularni farzandlarini ismi Ahmadjon, ya'ni shu o'g'illarga aqiqa qilyaptilar. Bu наверное, соседка-да, Manzura. Manzura мне помогает. Вот как? Значит, она вам помогает? Она моя помощница. Да. Она ваша помощница. Это получается, она ваша правая рука, как бы, да? Она меня и правая, и левая, и ноги, и руки, все. Она все у вас. Она все моя. Да. А как вас зовут? Как вас именовать? Меня зовут Кималия. Как? Кималия. Кималия? Да. Смотрю, да, на вас. Вроде вот такая здоровая, красивая до сих пор. В чем секрет такой? Ну, такой здоровой, красоты, вот такой поддержки. Я не считаю, что я здоровая и красивая. Нет, так. Все равно, я хочу спросить вам, сколько лет? Мне 95 лет. Мана, азиз, джигарларым, яқинларым, 90 яш. Бізді нима қиламиз 90 яшда? Уйда мүмкинлаб қоламиз, тўғрими? Қарай, қанақа чиройли аёл. Дай Бог вам здоровья, спасибо, и долгих лет жизни, спасибо, и всегда вы были с нами в вот таких вот очень красивых мероприятиях. Я всегда с удовольствием хожу из Манжуры, она меня не покидает, она меня всюду будет. Сейчас такое тяжелое время, да? Везде пандемия, везде грипп. Особенно в Ташкенте многие болеют там. Вот такой трудной ситуации. Что вы пожелаете нашим вот соотечественникам? То есть нашим, вот кто живет вдали от нас, да, за океаном, нашим родным. И нашим родным, которые здесь живут. Я вам сейчас скажу такую вещь, что вот великий... Такой был Уинстон Черчилль, это он был... Черчилль, английский. Английский, да, да. Он был в Англии очень уважаем, но он великий человек. Великий человек. Вот он сказал так, это его пожелание, его, что не желайте здоровья, не желайте богатства, а желайте удачи, потому что... Все в «Титанике» все были богатые и здоровые, а удачливыми оказалось только немногие. Немногие. Поэтому вот я повторяю его слова, желаю, конечно, здоровья и самое главное – удачи. Вот это то самое есть... главное, чтобы была удача у человека, что все будет и здоровье, и все остальное. То есть, если у человека есть удача, стремление к жизни, значит, богатство, здоровье сама придет, правильно? Само я так придет, вас поняла. Да, да. Ну, здоровье само собой, а богатство само придет, да. Спасибо вам большое. Долгих вам лет жизни, спасибо. Долгих лет. И всегда ваша дружба была с Манзурой, ну, с другими тоже. Спасибо вам большое. Бисмиллаҳир раҳманир раҳим. Мана азизларим, яқинларим ва жигарларим. Биз мана бугун шу маҳалла қошдаги жойга келдик. Маҳалла Юсай деб айтилади, яъни Бруклинда очилган. Ўзимизни ватандошларимиз йиғиладиган жой. Ва мана шу бугунги кунимиз жуда ҳам бир чиройли йиғинга бағишланган. Бу яъни ақиқа. Ақиқа o'zi shunaqa bir chiroyli narsa, insonga farzand berilarkan. Farzand bu insonga berilgan bir oliy ne'mat, Allohning bergan bir buyuk mukofoti deb o'ylayman. Mana shu farzandni asrash, tarbiyalash, unga ilm berish bu ota-onaning vazifasiga kiradi. Va albatta chiroyli berilgan tarbiya va duolar mana shu farzandning kelajagini hal qiladi deb o'ylayman.
Bana şu Akika Bayramı da bugün bizim en gözü görünen çoğalı insanlarımız yığılışken erkeklerde alakıda cevap kılındı ve ayollar için alakıda cevap kılınken. Bana şu ayollarda, hazır ayollar davrasında oturumuz. Bizne hurmatli hoca onamız şuddalar. Hazır ben şu hoca onamızdan bir iki narsani sormoqchi ben. Assalomu alaykum hoca ona, yana bir bor sizga. Yaxshi yuribsizmi, sog'liklaringiz? Kattamasdan shunaqa sovuq kunlarda mana shunaqa bir chiroy yig'ilishimizga kelsiz, qadamlaringizga hasanat bo'lsin, umri ziyoda bo'lsin. Mana shu hozir men ozgina bo'lsa ham aqiqa haqida gapirdim, lekin bu aqiqani qanaqa bayram insonlar uchun, ya'ni ota-onalar uchun nima uchun aqiqa qilinadi? Shu haqida ozgina gapirib bersangiz, men o'ylayman, bizni u yerdan va shu yerda turib ishlayotgan insonlarimizga qiziq bo'ladi deb o'ylayman. Rahmat. 14 asr oldin Allohda amri bilan Muhammad sallallohu alayhi va sallam dunyoga keldilar. Allohda chiroyli nuri bilan dunyoga kelgan Muhammad sallallohu alayhi va sallamni tavallud ayyomlarini biz mavlud deymiz. Ya'ni shunaqa mo'jizalar bo'lganki, bu mo'jizalar faqat payg'ambarimiz davrida bo'lgan. Keyin bo'lmagan. Mana shunday mo'jizalardan ikkinchisi aqiqa. Aqiqa deganda Alloh o'zini nuridan Muhammad sallallohu alayhi va sallamni nurli qilib yaratgan joyda bobolari Ka'baga olib kirib, u kishiga quloqlariga azon ismlari qo'yilib, Ka'bani ichida Allohga kalimalarida Muhammad sallallohu alayhi va sallam ismlarini chiroyli qo'yib chiqdilar. Ana shu davrda Allohdan malaika farishtalar nima keldiki, aqiqa qilinsin. Aqiqa qilish har bir go'dak uchun ota-onani vazifasi, burchi. Chunki Alloh o'zini ruhidan, nuridan tanaga ruh berib inson qilib yaratibdiki, unga biz aqiqa qilib javob qaytaramiz. Aqiqa deganda shu balani nomi bilan qo'yma, tuyama, otma, ota-onani kuchi necha farzandga buyurilgan bo'lsa, shu so'yiladi. So'yilganini aqiqa deyiladi. Alloh yo'liga ihson ismi bilan aytiladi. Ana shu uddimimiz 14 asrdan buni bo'lib kelyapti. U yashashidan, turishidan qat'iy nazar musulmonman alhamdulillahi robbil alamin degan har bir bandamizga buyurilgan. Qur'onni eng chiroyli oyatlarida yozilgan. Shuning uchun aqiqani farzandi sog' bo'lishi, umr berishi, rizq berishi hammasi mujassamlashgan. Biz Allohga yo'liga ihson qilyapmiz. Ana bu ihsonning savobini ichida Allohni o'zi dargohiga qabul qilaydi. Alloh yana aytadi, sen qanchalik farzanding uchun kaftingni shunday ochsang, men kaftingni quruq qaytarmayman. Duolar qilaman. Qancha tilasang, bir so'm bersang, men shuni kim necha barobar qilib qaytaraman deydi. Ana bu qaytarish Allohni qo'lida. Mana hozir ismini qo'yib, chiroyli nima qo'ydik ismini? Ahmadjon qo'ydik. Ahmadjonni baxtini, rizqini, umrini mana ayol, erkak guvohligida rizq tiladik. Alloh yo'liga qo'y so'yilib, taom tarqatdi. Onasi dadasini yo'qligini bildirmay ihson qildi. Buni ajrim savobi yeganni ham, yedirganni ham qancha savoblari bor. Hatto aytadi, borib bir chuqur bir narsasidan iste'mol qilsang, o'shani savobini ham senga ham beraman. Haj qilgan savobini olasan deydi. Haj qilish Makkaga, Madinaga borish kelish savobiday, ana shu bugungi go'dakni biz ihsonini yedik, haj safar qilib o'zimiz qilgan ihson savobini oldik. Ana shunday ulug' kunda ko'ngillaringda nima niyat bo'lsa, qilishimiz shart.
O mesela kuyunuzda farzantız için, aileyiz için, umuruz için, niyette tuğla kısayız, niyetinizde tuğla yedersiz. Ana şimdi uluk külle, yani mavlid ayını uluk külleri, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in tuğulgan ayları, tuğulgan külleri, o kişiye birilgen, bana kuk namalada kurama, o kişinin sayaları bulmagan, yerde o kişinin sayası turmagan, o hazır ultur asırdan birin, Madine'ye münavaraya kırı borsayız, şuna kımışkan var, o ne kadar duhi hiç cüyde takılmıyorsunuz. O'zi Ka'baga nimaga kirib borishingizda edi, bunimizda turadi. Kelganingizdan keyin ham bir oy ikki oygacha ham ketmaydi. Ana shunaqa hid berib, nur berib turgan Madinai Munavvarani biz hozir ziyorat qilgan savobini olamiz. Amin. Ana shu savob mana to'kin dasturxon, baraka topsin, onasi, otasi yo'qligini bildirmay, mehnat ketidan, azob ketidan. O'ziga shu qiyinchilik ketidan xalqqa ihson qildi. Darvoqa. Buni xalqqa, darvoqaga qobil aylagan bo'lsin. Birlariga ming bersin, chiroyli qizini baxtini bersin, o'g'illarini baxtini, rizqini bersin. Allohu amin deylik, hammamiz shukrlarga to'liq yetkazsin. Allohdan umidimiz katta. Biz sinov g'alvaridan o'tib keldik. Bizada kelaman deganlar O'zbekiston bo'yicha ham, boshqa davlatlar bo'yicha ham havasda. Saralab olib keldi, rizqimizni sochib qo'ydi xalqni o'rtasiga. Rizqni terib ye, mani duo qildi. Biz hali tarixni tarixidan ham kichkina savob ish qilyapmiz. Biz Alloh yo'liga qancha qilsak shuncha kam. Chunki ajrimini Alloh beraman deb va'da qilib turibdi. Ko'raman deb turibdi. Hali bu dunyoda ham, oxiratda ham, qiyomatda ham tarozilar tayyor turibdi biz uchun. Amoli defterimiz yozib turibdi har kun kusun har kuni. Shunday ekan, hammamizga Alloh o'zi chiroyli nazarini qilsin. Hammamizga savobli ishlardan barokat qilsin. Bilib-bilmay qilgan gunohimizni afv aylasin. Yana Makka-i Mukarramada, Madina-i Munavvarada ayoqlarimiz qizib, shib, yurak qovoqlarini yana eslatib yursin. Yana borib ko'rish nasib aylasin hammamizga. Men Allohdan umidim juda katta. Kattaligi shuki, meni qoladigan nasl nasabim, xalqim qolaversa o'zbek o'zimizni musulmon xalqini hammasi yaxshi kunlarni ko'rib yursin. Va Xudodan umidim, farzandlarim, navaralarim, evaralarim, hammalaringiz meni farzandim. Hammalaringiz meni evaralarim, hammalaringiz meni navaralarim. Men hech kimni bu musofir uzoqdan men tanimayman deganim yo'q. 5 yildan beri 5000 xalqim bor meni. Meni balalar nechtagina bola esa 5000 balam bor deyman. Shunday balalarim sog' bo'lsin, tinch bo'lsin, Alloh himoyasida o'lsin, o'ssin, ko'payib yursin. Labbayk Allohumma labbayk, labbayk la sharika lak, labbayk innal hamda va ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Bu oyat Makka-i Mukarramada, Madina-i Munavvarada yürüp 7 marta Kabe aylanıp, 7 marta Safa aylanıp, 7 marta Marva aylanıp, Safa tog'ida, Marva tog'ida aytiladigan duo hisoblanadi. Allohning himoyasida shularni aytib yurish hammalaringizga nasib bo'lsin. Rahmat. Kattakon rahmat. Mana ko'rdinglar, qanaqa chiroyli duolar qildilar. O'ylayman, mana shu bugungi o'tkazilayotgan yig'ilishda Manzura xonimga juda ham ko'p uzoq umr, tansihatli xotirjamlik tilaymiz. İlahi akınetken mehnetlerine Allah'ın acrını versin. Şu oligen mehnetlerine yetsin de ilahi. Bana şu farzandımızda hazır. Ahmet Can'ı bakışlayıp otuzurken ihsanlarımızla Allah'ın özgürlüğünde kabul etsin. Ve oligen bana şu yerde cüden kirali dualar bulduk hazır. Bana şu farzandını usul kamal topuşuda, kendi hayatıda şu dualar hemşe yanıda bulsun. Bana şuradaki cirayetli dualarını kılgın farzandımız elbette halkımız için, yurtumuz için, evvelen var, otomansı için gerekli farzand bulsun. Dinimizde, itikadımızda bulgun, uzunumuz tahkem bulsun. Allah'a emanet. Ve hemşe halk nazarıda bulsun, Allah nazarıda bulsun. Allah'a emanet. Ve şu orunda bana şu ayemliyem
uzak umur diliyorum. Sağ salamat bulun. Bundan keyingi chiroyli chiroyli mana shu o'zimizni, o'z bitona yig'ilishlarimizni, o'zingizni chiroyli duolaringiz bilan har doim davramizni shunaqa bir chiroyli qizli sifatlar bilan bizni bitiraman. Sağ salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Sizga katta katta rahmat aytaman. Sizga ham aytaman. Bize de iki martalık kaç sabahlar geliyor. Sonra yine hem tortağında Allah korusun. İşte nasip eylesin. İllerini tuyup tuyup iller yürüyüş nasip eylesin. Allah bilip bilmeyi dinleyin Allah'ımızı. Ama sen geçeceksin. Bana hazır şu bugün yürüyüşümüzde. Elbette bana şuna kadar çırağıyla hoş kılınken. Bana şu hoşunu hazır hemen bir geliyi deyimiz. Ve yine dua kılalımız şu pazarlığımızı. Sizlerge ise hayır tutmalarımız. Şu bugünkü gün için. Şu bugünkü gün için. Şu bugünkü vergen. Bizi bana şu nimetler için. Allah'ın gibi bir hesap, bir hesap şükürler aydamız. Ve hemen bizde sağlık, selametlik diler falanız. Rahmet. Bugünkü yığılışımızda cüleyen güzel bir ayollarımız kuvvet. Ve hamadlar bilan suhbat kurishni iloji bo'lmaydi, lekin mana shu yerda yana bir chiroyli bir insonimiz o'tiribdilar. Men bularni birinchi ko'rishim. Shuning uchun o'zim ham tanishmoqchiman ular bilan. Hozir yaqindan ularning oldiga boramiz va mana hozir oldilarda o'tiribman va gaplashamiz albatta. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, assalomu alaykum. Bu siz bilan birinchi emas, ikkinchi marotaba. Qarang, men bilmadim. Men uzr, albatta uzr so'rayman. Hech qisi yo'q. Navruz, Navruz man. Yig'ilish bo'ldi ku nimada? Futbol ha, ana shu yerdan, ana shunda ana shu paytda men sizga intervyu berganman. Olganman intervyusiz. Ha, bo'ldi, esimga tushdi. Bo'ldi, esimga tushdi. Uzr so'rayman. So'rayman. Hech qisi yo'q. Siz birinchi marta deganingizni eslab qo'ydingmi men? Bari bir nima deydi? Bu nima chamakan? Birinchi marta degan nima chi yaxshiroq lekin. Osonroq. Chunki yana ham yengi-yengi narsalarni bilasiz-ku inson to'g'risida. Mana o'sha paytda siz bilan gaplashdik, lekin juda ham oz narsa so'raganman, chunki shu futbol to'g'risida bo'lgani uchun balki ko'p narsa so'ra olmagan bo'lsam kerak. Mana hozir judayam yaxshi bir nima bo'ldi. Ozgina tinch, bolalar hovlida o'ynayapti, erkaklar u yerda. Biz mana siz bilan bemalol suhbatlasha olamiz. Ismingiz nima? Ismim Mahbuba. Mahbuba, mana qarang. Amerikada ancha davrimisiz? 7-yil ketdim. 7-yil. 7 son, yaxshi son. Farzandlar. Farzandlardan bittasi bilan birga. Ikkita nabiram shu yerda. Bizlar bilan birga xo'jayin. Ishqi yaxshi, Xudoga shukr. Aslında işte yaşam yaptığımız nadireler bağrımızda. Kudogu şükür. Kudogu mankatla şükür. Bana bugün bir yerde bana Manzura bulan bir de domda turağımız. Yani koşunsuz. Koşunumuz. Yan koşunu, can koşunu. Manzura aitken ediş bir rahmet. Manzura gəhəm bana ilgə bana da sıxın yazıbdı. Onu həmişe yollar açıq olsun. Amin. Ballar bilen həmişe sağ salamat oynayıp gülüyorsun. Bolaları uzun kumlu dağgıday, didi dağgıday bolalar bulup yetişsin. Amin. Allah'ım, hemşe sağlık, amallık dileyim. Amin. Bir de hem çıralı sözlerini yapardınız. İlahi, bana hazır uzay yurtta bayağı aittim ki, bizlerin kopunca ölüşedi, Amerika'da yaşayışadı. Bunlar kopunca şu uzunumuzdan yığılarımız, tadbirlarımız, udumlarımız istan çıkar varışadı da boylaşadı. Lekin bana şu bugünkü yığın şunu tezkarısı. Yani bir yerde şu uzunumuzda ayarlarımız, erkeklerimiz hiç neresi istan çıkmaydı. Hakikada oturmaz. Hakikada, mağlut ayıda. Bu bana misal için joy katta bölgen için mahalle dıklını yaptı. Ben hazır şu yerden durup aitmek için ben Brooklyn'de yaşayıcı vatandaşlarımız var. Bizde bana şu mahallede joy var. Bir malol gelip haklıken payda şunaki yığılarını utkazışıyla mümkün. Mahalle mağuriyatı münge katta yol açıp verirdi. Elbette üylerde hem hazır mağulit utkazılı yaptı. Üylerde ve bundan taşkari kub günü insanlarımız, şu yerde vatandaşlarımız hazır umregi geçiş yaptı. Xudo xohlasa, mana umradan qaytganlarni ham bir video qilib ko'rsataman. Juda ham ko'p ayollar umraga ketgan, oila bilan umraga ketganlar bor.
Şunun için ne madiyimiz, mana shunaqa yig'ilishlarimiz her daim bo'lsin, hamisha bo'lsin. Siz ham mana shu mahallaga kelib turing. Biz onalar jamiyati degan bir guruhni ochdik. Bu yangilik bo'lsin. Mana shu yerda onalar yig'iladi. Maslahat qilamiz, yaqinlar bilan gaplashamiz. Endi muammosiz uy yo'q. Hammaning uyida qanaqadir bir kamchiligi bor. Mana shu kamchiliklarni ko'pchilik bilan bartaraf qilinsa, oila yana ham mustahkamlashib boradi. O'zi bu dunyoda yashashimiz o'zi ham bir oila. Oila. Shuning uchun oila mustahkam bo'lish uchun mana shu mahallaga ayollarimiz, erkaklarimiz kelib bemalol murojaat qilishi mumkin. Siz ham mahallamizga kelib turing. Sizni ko'rganimdan juda ham xursandman. Rahmat, men ham juda ham xursandman. Ikkinchi marotaba yana ko'rganimdan. Hoji ona bilan biz hamisha qayerda bo'lsak birga bo'lamiz. Rahmat. Sizlarga kattadan katta rahmat. Sog' salomat bo'linglar. Yana ham yaxshi kunlarda uchrashish nasib qilgan bo'lsa hammamizga sog' salomatlikda. Katta rahmat. Sog' salomat bo'lasiz. Bolalaringiz, nevaralaringiz baxtiga omon bo'ling. Sog' salomat bo'l dunyomiz tinch bo'lsin. Ilohim etganingiz kelsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Osmonimiz musaffo. Birdamligimiz, bir-birimizga bo'lgan mehr hech qachon kam bo'lmasin. Katta rahmat. Rahmat sizga. Mana shu yerda ham o'zimizni udumlarimizni qilib har bir kelgan mehmonlarimizga mana shunaqa paketchalarni tayyorlabdilar. Alloh rozi bo'lsin. İhsonlarını yana bir marta aytamiz. Allohim o'z darg'ohida qabul qilsin. Amin.